Qabla albi'thati, to tɩ Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n pa tʋmsa tɩ yaa nabiyaamã n paasde amaluhu sallallahu alaihi wasallam. Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn dag n yɩ n tʋm tʋʋm ninga tao t'a na n pa nabiyaamã. Ra'a sallallahu alaihi wasallam alghanam, ad Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam dag n yɩ n gũuda rũmsi tao t'a na n pa nabiyaamã. Wa kana dhalika sababan fi sabrihi, mikame tɩ Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam n dag n yɩ n kɩɩms dũmsã la a gũud rũmsã yɩ sababu n kõ Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sugri, la a leb yɩ sababu n kõ Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam yolsgo la gũusgu ne neb nins yaa nin-valmsã. N na n paas yiibi saba, tijaratuhu wa zawajuhu, ade Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam komers yelle la a fur yelle. Ad Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam maana komerse, nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa n ta yʋʋm 15. Ad Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam yii mak n na n kẽng Shaam tɩ yaa komerse la a na n tɩ maane rẽ poore a lebg n waa Maka. Ad wakat kãng la Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n loe furi n yaa Ummuna Khadija n yaa Khuwailid bipugla, tɩ Ummuna Khadija yɩ pag ning sẽn yaa pʋgrẽ yẽnga n yi Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam pagbã pʋgã. Bina'u alka'bati, b sẽn na n lebg n manege alkaaba meebo n yaa mak roogã. Ad Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam lamma balaga 35, wakat ning Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa n ta yʋʋm 35, ad mak roogã valemsame tɩ Kuraish rãmb na naag taaba maneg n me mak roogã. Ad wakat kãngã b sẽn wa n mensa tɩ kel-kuurã rɩk n doglga zĩigẽ wã, ad b na n yõsa taaba tɩ ra na yɩ bũmb ning sẽn na n yɩ buud zabre. Alla Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa n lika b nengẽ tɩ b yeel tɩ bõmb saka nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn na n bũ ne bũmb ninga. Ad Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sagl-b lame tɩ b na n dɩk fũug n tɩ tɩ b na n dɩk kuurã n dogl beene n bas n sagl buud wa buud fãa gilli t'a na n gãd fũugã kɩrenga tɩ b na n naag taab n zẽk kugrã. Kugrã sẽn wa n taa reglgã zĩiga la Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaool n dɩk kugrã ne a nusã yiibã n degl kugrã n sõm n degl zĩig ninga tɩ buud ninga sẽn yar n na n yɩ sababu n yar b fãa gilli tɩ b sak Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn bʋb ne bũmb ninga wã. Khalwatuhu sallallahu alayhi wasallam, Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ t'a nan pa nabiyaamã tɩ tɩ b nan pa tʋmsa tɩ yaa nabiyaamã. Ad Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam dag n yɩ n nonga na n laka meng ne neba. Yela Umuna Aisha yeel Wẽnnaam yɛrl be Umuna Aisha yĩnga hubbiba ilayhi alkhala. Ad Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ b nan pa tʋmsa tɩ yaa nabiyaamã, a nabiyaamlmã sɩngr wakate ada yɩ ne ning sẽn nonga na n laka meng n zãag n yɩ neba. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam dag n yɩɩme n lakde n kẽngd gaar Hira n tɩg n zĩ a yembre n tagsd Wẽnnaam yelle la a tũud Wẽnnaam n yaa rasem dãmb sõor sẽn yãk toadga. Ad wakat kãnga ad Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam rag n yɩɩme n kis rʋbsã la a kisa nebã sẽn tũud rʋbsã. Ad wakat kãngã Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam dag n kis bũmb ning n tɩg n yɩɩda ad yaa rʋbsã tũudu sallallahu alayhi wasallam.